Nimbano oras manen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Rumatan ako! May nagpagsanitag di ako. Nakiktutlakit di. Agsubli ka iti unay! Nyotni ka pala agsubli. Dahil na ulo mo, iterway! Wen! Sige! Agsubli ako! Ito na! Pusat na kami iti apok-apo mana dito mansyon. Umadayo kami. Di ko na mga takat nabartag kami, ha? Ha? Uray nabartagan. Amok tiyar aramidag. Pedro. Kat balaagan kamanan. Iti kanito nga ulitan pa iti aglipas. Saan kan apakawanan? Ay na, naimbag ta nakaturog matlangan to'y aw-awir ko. Dinigos ko nga main, isuan na bang aran kat naturugan. Ay na, nagtaor day nga ubing inton dumakal. Sa bagay, napintas day di Ma'am Olivia. Kastamutan day di Manong Lito. Nataar. Timawid to'y anak da kadakwada. Ay, bibe, agawa am ti dumakkulwan. Tapno si kanto ti mangimaton, dito'y naglawa nga asyenda day di Senyor Juanito. Mabalin ka di ako yung ganak, amapan bangsa kong kar iti anak day di Olivia. Kaya't ko asarong karan ti apo day di Amirat Medrina. Sige, mas kaan ngay pakanak pa ito ni senyor. Saanan, anas ka? Pasensya kan, senyora. Senyor, titong palat. Saan natin kayat mo? Sige, painak pa yung pakanak ni senyor. Yan ya. Abda kayo bayap, senyor. Ni senyora, senyor. Kaya't nakano asarong karan ti apo day di Amirat na. Senyora Medrina. Aniya? Talaga natangkan ti ulo man niya, Lorna. Kaya't mansamat adusaan kay ti kastang aramidam, ha? Pedro, saan adakas ti kayat ko nga aramidan? Kayat ko la asarong karan ti anak day ti Olivia. Aniya? Iso apag nga asim tapalubusan na kon. Uray italaang. Kaasimot nga min ubing. Nila Ursula ti mga asikasukan ko, anak. Kat amangan no di na maaywanan anay ba? Sumardeng kan. Awan te umwar. Kat saan ka nga agpilit pa'y? Di ka nagpilit. Amangan no makabil ka pa'y. Senyor, at da ka di ibagam kanyak. Ay nayaban nak, dito'y privado aslad mo. Wen, Baldo. At da ngamin, pampanunutek nga aramidan nyo. Anya dito, senyor. Kung naknunaan-anayan tiragsak ko. Ngem, saan pa'y lagayam? Apay ngay, senyor. Gaputad dadag kalalapad, iti tarigagay ko. Anya? Asino day talapad, senyor? Ti anak day di Olivia. Anya? Anak day di Olivia, senyor? Wen, Baldo. Ket kayat ko. Pukawen yo day jay amaladaga. Senyor! Pukawen yo day jay amaladaga. Tapno awan to, timang singir kanya. Awan mga tao di mansyon ay di Senyor Juanito, Doro. Juan Garot, Baldo!
Imposible. Sige, sapulan ta. Tapukawan ta dayjay nga ubing. Di pala ni senyor tinangalamin. Iraman na tapay langit, basol na. Sumartin kan, Dora. Saan kan nga reklamo pa'y? No kontra ni senyor, amangan, numapukaw mo tibiyag mo. Sa bagay Baldo. Sige, sapulan ta, tiyayanda. Kitaan ta na imbag. Amangan, no adalagayam ditoy. Anya? Awanda iti mansyon? Dahil tatipod no, senyor. Apay nga awan tayo jay? Nangipanan tayo jay nga Ursula iti maladaga? Amangan no, pimano dan, senyor. Saan na mapalin? Masapulan mi nga dan kadakwada. Diyantre! Ingkayo dyan senda! Amangan no napan tayo jay? Ha? Una niya. O sige, senyor. Mapan kami jay. Di usaran ti panunot yo. O sige, senyor. Mapan kami nga ho, diti asyanda. Ursula! Ursula! Agawa nyo! Ang mga numaabutan na kayo dagiti pasurot ni Senyor Pedro! Pinartakak ti Maray, tapno mauna ida. Nang lintigak na imay dito. Nay, abay ka now. Alaan da ka no ti maladaga. Isa na ilang manaw. Dakas ti parparik na kanyak. Anya? Agawa amon Ursula. Inka ilang man ti maladaga. Ay, wow! Dora, awan mo tao dito ya si Led. Uwan nga rod. Amin na si Led na ito yung balay dito asyenda. Kat makita tan Baldo. Awan mo dito eh. Napanan nga tanti salbag nga Ursula. Ursula! Ayan mo! Ursula! Awan na tayo dito Baldo. Awan tao dito eh. Amin na si Led kat makita tan. Sige, pumanaw tan dito eh, Dora. Ay na, bibi. Nasayaat mo ta nakaturog ka pailaang. Ay, saan ka anak karieng? Hindi pukpuk kawanak ti pasurot ni Senyor Pedraw. Ay na, ay itay pa nga data dito yung bodega. Ay, dahito ila siguro ti saan da kinita. Nasayaat mag. Ay, aginaya dak arong marditaw eh. Takitaak mo nakapanaw daan. Ay na, awan mo tao dito ayan da Ursula. Ursula! Tata Luis! Tata, di kay nariwawa. Amangan mo saan ka nakadayo, dagiti mang sapsapol ka da kami. Indanon kanyak ni Jose. Asap-sapulin da kayo dagiti pasurot ni Senyor Pedraw. Wan tata, alaan da ka no ti ubeng. Ay, saan tayo nga itulow kakasta ti mapasamak? Ilamang tayo ti ubeng. Angam, kasano? Saan na rin adito'y farmhouse day di Senyor Juanito, ti pagnaldan niyo. Ha? Sa dino nga rudan? Uray sa dinon basta yadayom dito'y ti ubeng. Aminan, itiday ti abag ti kasapulan mi kan ni Bebe. Ay, anya, matam ti kastoy. Makapadanag. Ay, umay kan Bebe. Kumamang ta iti balay ti amok di ta kabangibang a barangay. Saan datamot siguro na masarakan ni Jay? Intan, Bebe! Anya, pimanawan da Ursula. Wine, impanaw nanti maladaga. Ha, apay? May mayata nga ipan na iti sa bali a lugar. Ngam ti agtali na edda dito'y Buena Vista. Ay na Victoria, dakas ti atap ko. Anya ti atap mo? Amangan nga minno. No dakas ti aramiden da iti maladaga. Ha?
Di mo kumadakdakamatan iti sa bali daytoy ha. Hangam ni Senyor Pedro ti atap ko a kriminal. Anya ti kayat mo asawang? Dakkel ti atap ko nga isuda ti nang papatay kada Senyor Juanitaw. Diyos ko. Ay, kabsat na ba? Iso nga imposible na ita. Victoria, saan da nga kapsat? Gaputa ampun laan ni Senyor Pedro. Kasta? Kadakkel ti atap ko nga isuda kadagiti pasurot na ti kriminal. Isu ako nak, ayad dayulangan ni Ursula ti Maladaga. Kaamangan no, patayan da. Ay, Diyos ko. Tarabayam ti Maladaga. Tarabayam, Diyos ko. Ilisim iti pagpagadan na. Kat nasaya at matata nagtungpal adamos ni Ursula. Kat dayjay, pimanaw dan itay. Sa dino nga ron pinapananda. Ijak mo, basta ko na nga umadayuda. Saanan anapatag amaamuak no papananda. Basta umadayuda. Ama panday ti lugar, asaan ita amasurutan dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Jaske dayjay nga Ursula. Pangsapsapulan tangatakan ko na, Doro. Santa ka na sumagsang papilya mansion. Aging nga dito masarakan ti Maladaga. Dahil tangawagkat. Ako rin na. Ang damag taka na dito tao nito eh. Parang nakita na ni Ursula. Uwan na niya. O sige, iti dayjay abanda. Mapantay jay. Wait! Parang nakita na ni Ursula. Ang mga ako'y paano bakit di magtaat si Maladaga, Paldo? Takas ka talaga, Pedro. Agraman ti inosente ang Maladaga. Iraman mo ba? Marating ka! Ikarkararag ko. Pasapay la ko mata saan da makita ti ubing. Pasapay la ko mata maispan. Tapno addang tumangsingirkan ka iti kinadakas mo. Sige! Kabilan naklata aginggat kay kayak mo, Pedro. Ngam pulos ajak to kanunungan ti kinadakas mo. Demonyo ka! Sumardingkan ko na! Takas ka mata mo! Binulsat na kan ti kinagamrod mo iti kinabaknang! Aniya? Naglagi pantay ibagak, Pedro. Saan nga agnanayon anaturay ka? Addan tubit ba't patigam? Paldo! Hindi tayo takano. Dalaw tinatap ti babae nga daw. Pana Maladaga. Ang gawaan ta, Doro. Juan! Isuti ko na dyan nagdamagan ta. Saan pa'y siguro ang nakatayo dayjay? Nakasunta! Dito ti pagnanta, baby! Kumamang day tinadalan ti tabangir a barangay! Adayo dita! Sa kaanan ti bangir a bantay! Kumamang ta dito ti pintin! Sumali ka! Di mo gandeng ti tumaray! Pautugan lang ka! No tumaray ka! Buwisi ka, babae. Binanood na kami anang sapsapol ka na kayo. Anya ti, kasapulan nyo ka na kami! Apay! Nasaya't asaludsod. Dahil tao bam ang mga dagat ti kasapulan mi. Ha? Ay, sana mabalay! Sige, Toro. Awa mo, Tiuming. Baldo! Sana mabalay! Ikan niya ka pangalaan nyo kanyak ti Maladaga! Apo dahil tam ni Senyor Pedro. Isoyag mo ng kadami. Utolan! Sana mabalay! Utolan! Sige, tumaray ka. Tapal tugak day taulong. Dapat kayo! Lig mo
pumanaw kan! At saan ka nagpagpakita pa dito ay Buena Vista? Saan? Diyak itulak na lang ni tubig! Basta gaya mo. Uray, ang ngati ang alamin niya! Diyak ipatang tubig! Nabiyat mo! Ano na tubig? Ako nga siyo! Saan nga daw na tubig? Pinagi! Saan niya lang Yagmon, kat pumanaw kan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagbaligi na lang alay tubig. Kanya nga'y karamidak itan. Kunada pumanaw akong dito'y Buena Vista. Kat sana kung nagpagpakita pa Diyos ka. Ti maladaga. Ispalam ko ma. Saan mo ko mga itulok apo maiso ti atap ni Tata Luis? Ispalam ti maladaga, Diyos ko! Ay, tinasayaan! Agsubliang ang asyenda! Ibagak na ito ikan ni Tata Luis! Ipawakmon na itamalataga iti katalman apa sa tingkarayan. What? Papa! Pasensya ka, maladaga! At tuntumpaw kami lang! Inibus mo! Ipuwak ka! Saan kaya mo po? Sino ka, babae? Di ipulot ka maladaga di takarayan. Saan ka, Asiman? Ito tsulangan kanya. Yung tsulangan kanya, Tita Ubing. Ibilang kong anak ko. Patayin na kayo ti konsensya yun. No, patayin nyo na Tita Ubing. Babaan ti pa nang ipurot nyo iti kadalma na paset. Dora. Huwag mo tikin na kita, babae. Sige. Edad mo nung kaubingkan ko na. Atoy! Babae! Ay, Diyos ko. Ano tinasal na ito yung manat? Sige, babae. Itaway mo day taubing. Agawang titumaray. Hinggan! Lumalisyam ti bala to'y puntog ko. Nagasat ka. Dora, ti marayan. Palpaltugan ka talaga. Hindi taaban na titurog. Kabisado ka ito'y alugar. Hindi ta. Aglam mga hindi ta kasamakan. Awanan ti babae, Dora. Naglaing nga tumaray. Saan mo napunta? Titi pa ng paltugbukan ko, Anabaldo. Saan na bale? Kasalan, titamot na tong palti kayat ni Senyor Pedro. Ako tayong tati maladaga. Ibaga talangan, ngayon namusta iti kaadalman apa sa tikarayan. Sige, kasta ka ro, tirami ng tapang ta. Baby, hindi ka agsangsamit ha. Ang mga ngamin lumangag na si sangit mo. Maduktalan daan ito iti paglamlam mo at ta. Sikatin akas. Nakayap na kamat nga ilamas iti karayan. Kasla maawatan natin mapaspasamak. Tas
saan ba't nga agsangit? Diyos ko. Anya tiga po na kaya't na nga ilamas na ito'y amalataga. Nalaing! Mayat launay tinaramid jo. Wan, senyor. Inlemes mi ijay karayan. Katamangan paigit di. Norin ang rangkayan ti buaya ijay. Mugay pa, senyor! Isulat ang senyor. Awanan ti parikot. Ket, dayjay nga Ursula? Anya tinaramid jo kan kuana? Kinabkabil mi, senyor. Kalpasan na. Pinapanaw min dito'y Buena Vista. Impang tami ti biyag na. Nga iti ka nito ngagpakita pa'y dito'y pangtugan mi. Aniya? Apa atiyo inayon na inlamas ijay karayan? Kwa, boss. Sana bale. Tasaanan ngagsubliday jay dito'y Buena Vista. Kan, di nakabangilan ti mang kalaban kada kayo, senyor. Wah, Raputaawan met Apolos, ti gaway na. Aniya nga'y ti planom itanga aramidan, Ursula. Ay na, siguradong agpaggad ti biyag ko dito'y, Tata Luis. Ngamin, pinangtaandak dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Naturay daunay, kat awan ti laban ko kadakwada. Oh, Ursula. Nagbaligi daan nangagaw iti ubing kanya. Kat nalabit, at daitan ti maladaga iti mansyon ni Senyor Pedro. Sapay kumatakas ta. Adida pinagaramidan iti dakars. Ngam, talaga sa bali ti atap ko, Ursula. Nga mga ano dakas met ti aramidan da iti maladaga. Tata! Idaw-dawat tayo iti Diyos. Asaan kumaapo may so ti atap ko. Ala, no pumanaw kan dito'y. At dalatakan ka, Ursula. Nasaya at mag. Tapno saan nga agpagad ti biyag mo. Kamok ti ugali dagijay apasurot ni Senyor Pedro. Noan niya ti imbagada. Aramidan da. No kunada apatayon da ka. Aramidan da. Ang madayuak dito'y tata. Ang turungak iti balay ti amok ijay dipinteng. Ijaya kon ngagnaad. O sige nga ron. Ti maladaga. Kasanon. Sapay kumaata da iti mansyon da Senyor Pedro. At da ijay ti asawa na. Kaya't amok nga iso itati mangay aywan iti ubing. Nasaya at ano kasta, tata? Sige, agpakada at narudan. Agkita tantulangan iti sabali agad daway, Tata Luis. Anya ti inaramid yo iti ubing Doro. Nangag ko ti saritaan nyo itay. Senyora! Nangipanan nyo iti ubing. Wala na! Malmasa na niya ka rin! Anya? Huwag mapalin ni Senyora! Ang tumtumpaw kami lang itibilin ni Senyora! Apay ko! Ang pagsamot ka ba niya itong payo sa'yo! Agpapata kayong asairo! Huwag mapalin ni Senyora! Ayok kayo! Pero sana siya ipagibaga niyo itinito! Uginip ni Senyora! Gapo! Naisipin ang mandar ka na kami! Awan na asiyo! Awan na asiyo! Ket, anya ko mati na sakit abakrang mo iti inaramid dagiti pasurot ko, Lorna. Awan na asiyo iti maladaga. Inosente ngam inraman nyo. Amun ka di, ngayon tong dumakal da dya maladaga. Isunto, ti agbalin aparikot ko. Iswa na saysayatan na mapukaw.
tapno awanton ti pagparikuta. Nalabasan ti kinadakas mo. Sige! Patayon na kami matan, itahom! Patayon na kami matan! Tapno makumpleto tiraksat mo! Aniya? Patayon na matan, Pedro! Gaputawan matlalang serbiti biyar kanyak! Gaputa kaya ridak matlalang tinatay dito'y mansyon! Tala! Kaya't mo gayam ti matay, ah? Pues, patayon ka nga rod. Duro! Ingkala tayo latigo! Talatigwak na ito yata nga! Senyor! Sige! Patayon na kon, Pedro! Patayon na kon! Nangeg mo, Duro? Patayat ka nun! Isukain ka lang tayo latigo! Tapatayat laban tayo ito yata nga! Patayin ka ita, dangdama! Saan aday tala at tigo? Ti pagpatay mo kanyak sa iro! Pasipan tapaltog mo! Tapaltogan na ko! Kasta gayam, ha? Pues, matungpal, Lorna! Kasto'y gayam ti kayat mo, ha? Sige! Ipulit mo, Pedro! Patayin na ko! Senyor! Saan? Ipatugan na, Senyor! Di naklapdan, Doro! Takayat lang ti matay! Senyor, ibabayon, tapaltog niya. Amagan no, makalbit mo pa'y. Delikado. Amagan no, mapatayo ni Senyora. Apuyo, Senyor. Napatayo nyo ni Senyora. Nawamit, di mga iwat iti apuyo. Isa, bayan yun, Senyor. Saan nyo gaminin ngay kan-karuti pagpaga ni Senyora? Tangakan to matabakbakatan! Di ta kayo man langit! Senyora, saan nyo gaminin na kontraan ni Senyor? Tawan, ti kabalan nyo kan kuana. Kita nyo, linatigo na kayon. Nasa isaya at pay no pinatay na kon ni Pedro. Umatay kayo, Senyora. Masino, ti mga iwan ikapuyo. Isa di kay kumontra iti pagayatan ni Senyor. Iti kasta, saan kayo amadaksan? Basta ti aramidan nyo. Maiwanan nyo lang ang ti apuyo, Senyora. At saan kayo mamakibiyang pa iti kayat ni Senyor nga aramidan? Agyaman na. Nakasampat kami dito kalapog ko. Nabanugak anang mabay tila ito ang maladaga. Nakaturog pa lang. Idisok iti katrek. Sino ti akin anak iti da ito ang maladaga? Apay akayat dagiti alalaki nga ilamas. Kita agmangkit iti kawas na. Ang mga no naglingat batan. Madikano ang mamagaan tilingat iti kawas. Nang runan no iti bukot. Mabiit laang baby ha. Kakita iti bukot mo. Ni. Adda na iborda iti kawas na. Kita agman na. Jubilarde. Iso nga tada ita tinagan na. Nalukang. Agsangitan. Mabiit lang baby ha. Ubaan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kung maipanubos ang malapsanan na ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manang Lusing, ibatik man dayto aywan ko nga ubing, taimnak ijay sentro. Imnak man gumatang iti gatas na. Sige Agyamanak manang. Sige, ibatim dito yan ta aywanak. Mas daawak ta damatan aywan mo nga ubing. Anak ti kapsat ko manang. Kasta ka di.
Adda ko maasikaswag biit ijay sentro. Kalpasan na, inakto gumatang itigatas na. Pagkabakabaak iti dayto yung aramidak. Namagan natak. Adda akon dito'y Buena Vista. Nabanokak. Nagadayo ti pinagnak. Agturungak iti Hacienda Liberio. Iti Hacienda ti pamilya anatambangan. Ijay ti inak pagdamagan. Apo! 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 Anya, masapon mo, basang. Tata, mabalin ka diti makiinom iti danom niyo. Ganom? Sige, mabit lang, taikang ka. Ay, no kayat mo, basang, umunag ka pa ya, dito'y kalapaw ko. At damat ka ti pagtugawan dito'y. Ay, umunag ka, ta ginanakapay, nagbara di tarwar. Agyaman ak, tata. Kasla adayo tinagkapwang basang. Sa dino ka diti turungan. Kwa, tata. Adda nga min sapsapulak. Tigayom ko. Naamamok iti ijay sentro. Olivia Liberio tinagan na. Ha? Kuna na idi analawa ti katalunan da. Adda asyendada. Isu akayat ko kumati agpatulong kan ko na. Saan nga tanamuan? Tinapasamak ka da, Olivia. Sa anak ka di nagbidot itinaturong, tata? Saan ka di adito iti asyendada? Napanunot ko nga minta agtrabaho ko maiti asyendada. Ay, uwain. Uwain. Dito iti asyenda ti ibagbagamanagan. Palasang ko. Ang awanan ti sapsapulang matao. Ha? Awanan? Apay, saan mo ka di anadamag tinapasamak iti pamilya dahil di Senyor Juanito Liberio? Anak kay ramanan ti anak daan ni Olivia? Ha? Balasang ko. Pinatay da ida. Diyos ko. Kwa, diya ka mo akas na, tata. Gaputawan mo't namin radyo kapag tanggak iti damdamag. Nukasta, saan mo gayam anadamag? Saan, tata? Kat, apay, natay da ka di amin asa nga pamilya? Wine, ingam, at damay sanat da. Isu ti anak day di Olivia amaladaga. Diyos ko, nukasta, isa tayo maladaga at ang danita inlamas. Ay, nakaam-amas tinapagtanda. Ngamang namnama kami at agasyanda. Asapay lakuma. Tagpuluntumot lang ti kriminal. Diyos ko, kastagayam tinapasamak, tata. Kastagayam, nakakaasim at gayam ti maladaga. Talagsa pa ana ulila. Day tatipod na balasang ko. Nyamita. Adda ni ti poder da Senyor Pedro ti Maladaga. Adda itan ni ti mansyunda. Senyor Pedro. Juan, ti kabsat dahil di Senyor Juanito Liberio. Addan iti sidong da ti Maladaga.
Andas day jayon ang natakwatak. Jakon takwaten no asino dagi jay lalaki adandani ng ilumas iti maladaga. Tiaramidak kita. Kat aywanak ti maladaga. Padakelak. Kat ibilang ko kaspod no nga anak ko. Agturong ako ni Jesentro. Tainak gumatang iti kasapulan di maladaga. Diyos ko. Tulong anak. Tapno maprotektarak ti maladaga iti anyaman adakas. Siya kung tinangyag iti kanam dito'y seledyo iti apo ko ta. Ala, mangan kan, Lorna. Sige, mangan kan. Rumarak matlaeng, taing kami ija asyenda. Anyan? Saan akon ang makagaraw iti bukod ko apagtaangan? Nalablabas pa'y nga balod ti kayarigak. Pagkaslakit din nagdakkel ti nakabasulak. Takanayon ang mabambantayan ti garaw ko. Agam ala. Agtong palak pa'y laang kan ni Pedro. Addanto ka nito ang makalibasak nito'y. Tangat ragudin. Yung jakpay laang makaturog amang pampanunot iti amin. At imaladaga adandan inlemes dagiti dakas alalaki. At iso ti anak day di Olivia Liberio. Aging ka ita. Agsubli-subli pay lang iti panunot ko. No apay akayat da nga ilemes ti ubing. Sino nga tadagit siya'y alalaki? Jak nga minin kinaado tinagdamag itilakay ang nakasaritak iti asyenda na panak. Tamangan no agatap. Nasaysaya atan nga awan ti makaammo nga adda kanyak ti malataka. Ay, pilitak man laangan ti matulog. Adda ko mga ibagakan ka. Anya dayta? Ikarik asa anak nga agaramid iti maikontrakan ka. Ken, sa anak meten arumrumar no awan kadwak ataom. Anya? Aramidam latta ti kayat mo. Kat awanan bibiyang ko. Isu adinak kumantratuan na akas labalod dito yung mansyon. Bay anak nga aggunay dito yung mansyon. Sige. Nalakagmat ka ta kasarasarita. Basta agtungpal ka iti karim. Ngamin, no di ka agtungpal, amumon ti pagbanagam. Uwen, Pedro. Agtungpalak iti pagayatam. Ikarik dayta. Ay na, nakaay-ayat ka talaga, Jovelarde. Anak, agawa ang titumakal, anak. Ibilang ka akaspod ng anak ko. At nanang ko nam tumatan kanya. Agawa ang titumakal, anak. Naisagana mo ti balon ni Alex, Lorna? Wen, naisagana kon. Kan nagarmusar meten. Mabalin mo nga itulod iji pagadalan da. O sige, itulod ko ni Alex. Alex, iyo! Umay kan, tayo tulod kan! Wala! Hintan! Sige, Lorna, inkamin. Kasla kaano laang day di maladaga ni Alex. Ita, addan iti elementarya. Addan iti grade 5. Kat aggraduarton iti elementarya. Inton umay ataman.
tumatiis ko mo iti daytoy tesyo, anak. Una na. Ay nalaing kagaya man ako. Una. Kasta Sakti kalaingan nanang. Nagsayaan anak ko. Ala, say-saya atom ti panagadal mo, ha? Taaramidak ti amin akabalak tapno makaadal ka. Una na. Anak ko. Ha? Inarakop naknatan nanang. Ngamin, ipatpatag ka unay, anak. Ipatpatag ka nat nanang. Nakaturogan ni Jovelarde. Masirip kan nagagat mo ubing. Jovelarde Santiago, tinagan na iti pagadalan. Impasurot kon ti apelyedo kan kuana. Gapota iso ti maiparbang. Saan arumbang nga aramaten na tipudno nga apelyedo na? Sana bale, kapagsayaatan na tinaramin ko. Baturo kak man. Apo! Apo! Nay, kasino ti masapul mo balasang ko? Tata Luis? Ha? Ay, mabit lang taik katak ti belok, tata. Mailasin nak kadipay? Ursula? Wan tata, siya! Ay, umay ka. Mapantay ti unag. Di tati pagsaritaan ta. Ay, kunak nyo asino kay tayan, Ursula. Manumat nga mina natawan tinapalabas. Ngam itakala nga si Marungkar. Wan tata, agpapaayak iti may sa abalay ti baknang ijay abag. Abag? Nay, adayo day ta lugar Nakadanon ka ijay lugar? Wan tata, nagpakadak iti amok nga da sa rungkara kapagayam ko. Kat pinalubusan na. Ay nasayaat nga rodan kasta, Ursula. Italaang nga inmadakak diti Buenavista. Tamok analipatan da kung dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Ha? Kat, kumusta kayo diti asyenda, tata? Ay, kastoy lata. Uray lakaya kon. Ang napigsak pailag nga agtrabaho. Kat, ti ubing ngay, tata. Ti anak day di Ma'am Olivia. Kumustan? Diyan ka mo, Ursula. Diyan ka mo. Igaputawanan ti damag ko kankwana. Anya? Namin ano anapanak nagpalpaliiw iti mansyon da Senyor Pedro. Nga may salang nga ubing ti makikita. Awan sa bali, no di ti apo da Senyor Pedro. Ti itulod, ken sukunan na iti pagadalan. Ha? Kat, tingay anak day di Ma'am Olivia. Ayan nan. Inagaw, idi dagiti pasurot na kanya. Pulos nga awan ti damag mi may papankan kwa na, Ursula. Anya? Diyos ko. Amang ano, no pinatay damatin. Day tamat ti atap ko. Ngam, saan may nakayat ti agsaw? Ni Apo Diyos langan ti makamo ang mangusig ken ni Senyor Pedro. No amoyo la kumakanayon ko malaglagit day di nga ubing, tata. Awan, tinadamdamag mi maipapan iti dayja maladaga. Ket no impapatay ni Senyor Pedro, isulangan ti makamo. Sumbatan nanto, iti Diyos dayta.
intensyon da, Senyor Pedro. Malabsakaw na. Agpaliiwak pa'y. Gitaak no, sino ti mabalin ko akasarita dita kababaunan. Ha? Inlukat da ti gate. Ha? Mabigbig ko tinagmaneho ni Senyor Pedro. Adda kakatwa na adwa ang lalaki. May sa iti sangaw. Sa may sa iti likod. Ha? Ni Senyora Lorna ti mangirikri kapitigay. Senyora! Senyora! Mabitlang! Senyora! Senyora! Sino ka? Senyora! Siyak ni Ursula! Ursula, si kani ni... Wan, Senyora! Siyak! Kumusta kayon? Ursula? Wan, Senyora! Kumusta kayon? Nabayag ka saan kayo nakita? Gaputapin manawak ditoy! Umay ka! Umunag ka! Turas! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Ursula. Agpalamiis ka pa'y. Agyamanak, Senyora! Senyora! Adda ko matamagag ka na kayo. Katsapay ko mata didak paglibakan. Anya dahita, Ursula. Senyora? Kayat ko kumatagdamag. May papan iti anak day di Ma'am Olivia. Senyora? Sipod inagaw kanyak dagiti pasurot ni Senyor ti Maladaga. Pinangtaan dak. Adyak ka no nagpakpakita pa'y. Nagbaligi da nangagaw kanyak iti Maladaga, Senyora. Panggap ko idi nga ipanaw. Tapno siya kung timang padakkan. Inagaw da. Ita, Senyora. Kayat ko tagdamag may papankan ko, ana. Kayat ko makita. Anya itaan ti ibagakkan ko, ana. Nalabit adak kalitan, Senyora. Agtawan siguro itan iti sangapulo. Wenno, 12. Ni, apay ngay, Senyora. Apay adi kay agtagaray. Ayan ti anak day di Ma'am Olivia. Lading itak, Ursula. Gapo, tasaan mo ang makita. Ha? Ngamin, saan adito'y tipagnanaudan na? Anya? Sa dinaw? Addan ija syudad. Impaampun ni Pedro itigayam na abak nang nga awanan anak. Anya? Anyan? Apay nga impaampun dati anak day di Olivia. Naulpit talaga ni Senyor Pedro. Diyos ko, sa dino man ti ayan ni Jubilar di ita. Siga kuman ti mang tartarabay kenkwana. Ket, ipalubos mo ka di nga agsabat to ti dalan mi. Ay, ituloy ko ti magna. Aging ka itinagsapalan. Aguray ako ni ti pagluganak nga agpasintro. Ket, pulos asaan akon nga umadak dito'y alugar. Pulos asaan akon nga umay dito'y Buena Vista. Ay nga anak ko, diyak kayat nga agadal kay tiday ta karate. Awan kanayon kan amabanog no kastalaan. Sa nabali nanang, ngamin, kayat ko ti makadal.
Siyak lang amintisan na nga amo tag-karate ija Romy. Anya? Basta nanang, kaya't ko ti agadan iti karate. Palubusan ta kumanod Mala, sige, palubusan ka anak ko. Ngam no saan mo to akabailan, isardan mo ko ha? Oo nanang. Alang nga Roden, ingkaag pala sa nanak ko, tamangan tan. Nakaluto ako, itay simangpad ka. Oo nanang. Malaglakit ko ni Ursula. Rinantana ti may mang kumusta iti anak day di Olivia. Oh, Diyos ko. Naglibakak kan ko na. Ang saanen arumbang nga ibakak ko na ti amok. Saanen arumbang nga irwar ko pa'y. Iti kasta, maliklikan ti riribok. Lorna, apay nga da ka dito tirasa? Ano ti araramidam dito eh? Wah, Pedro. Agdan sakit di pampanunutem. Awaan. Sa anak namin na makaturog. Iso akayat ko ti agpaangin dito eh. Ala, sumrek ka ni Tiseled. Rabiin. Sige. Panawan ka nga Roden dito eh. Manon atawan tinapalabas. Sipod day di kinadakas nga inaramid ni Pedro kada Juanito. Sipod idin, nagsardangan day di adamag. Uray dagiti pulis. Timbal na damatan. Gaputa sa anda amasapulan ti kriminal. Aday tanti silid. Umunog ako na. Agtong palaklatan iti pagayatan ni Pedro. Tapno awanan ti paro. Anak, umay kapay ta intamangan. Palpasak pa dati baspasak nanang. Manganta pa'y anak ko. Nakaluto akon. Intamangan tanapudot pa'y tisidaan kanin na poy. Sige nanang. Sika talaga. Day talag basbasa tararamidam. Uwan nanang, tapno lumayingak tayo nagbasa. Ala nga Rodan. Ituloy mo to inton madamdama ti agbasa ha. Tainta pa'y mga. Ay, agyaw manak. Nakalaba ako. Nailabak amin ang akawas ni Jovelarde. Ay, kaano lada iti may sa amaladaga. Itadakaran. Diyos ko. Napatagan kanyak ni Jovelarde. Isuad imo ka di itulok asumina kanyak. Diyos ko. Nanang, nakalaba kayo? Uwan anak ko. Sige nga Rod nanang. Tulungan kayo namang bagkat iti linabaan nyo. Kan tulungan kayong tumutan namang isampay. Ay na, agyaman na kanak ko. Undayam nanang. Agkidawak ko may tipagbayad ko iti karate. Isumat laghayam akong ditulong ka kanya-kanya. Ha? Ako nanang, saan mat Talaga mat atulungan kayo nga gisal lapay iti linabaan nyo. Alahunan. Ikan kay tipagbayad mo iti karate ako namin. Agyaman ak nanang ha? Nagbiit ti panaglabas ti Aldao, Lorna. Agraduar ni Alex iti elementarya. Agsekundaryan ton. Juan, Pedro. Malaing ti aputa. Taisukan no ti first honor kadakwada nga graduar. Juan, Pedro. Imala kanya kanalaing masirib. Pedro. Ket iti daytoy a panaggraduar na. Tong palak ti ingkari kan kuana. Ngaan niya? Igatangak iti paltog na. Anya? Paltog? Wen,
Paltog. Pangusaran na iti paltog. Apay asagutam. Isu nga rutikid daw na. Isu asagutak man langen. Tapnosan nga agsakit, tinakam na. Aniya. Hoy! Da kayo abuntog! No diyo kabay lang tiyang trabaho! Pwes! Pumanaw kayo dito yung sanda! Ko apo, kasanda kami kumamay. Awanan, ti sabali ang papanan meno di ditoy. Lukas tangan! Di kaya punto-buntog! Tanusan! Agtalaw kayo langan! Nakatudita, ti maalang agbali na trabahador! Ko apo, nagagat kami may. Saan kami nga ginina nga puta ipaspas na kami kag trabaho. Peso day ka apo. Narain kayong agrason! Hoy! Sigalak mga yan! Apay, kabalampay tagtrabaho dito yung sanda? Dandan di mo pa yan maingato dahil tasapin mo. Ita, nakari ka pa lang. Sigati rombang amaikat dito ay. Gaputawan matlangan ti Sirpim. Isa pumanaw kan dito ya sanda. Sana mabalin dito ko na naglaklakay. Napatag kanyak dito ya sanda ni Senyor Juanito. Iso nga urayan niya ti ibagbagam. Sana ka pumanaw. Anyat kinunam? Asyenda dahil di Senyor Juanito? Noon, kukwa dito dahil di Senyor Juanito. Kasta gayam, ha? Wes, dahil ito nga ti parakan ka. Awan asyo, tigas kanya kalakayan. Awan asyo. Daita, tinaskan kan ka, si kalakay. Apakan ka! Mang Baldo! Lakay ka! Asawan! O bakit nakita ni Alex? Sana mamalin. Kamatin ka, Alex! Umad-ado na pati baka. Mang Baldo. Isumot laga mabak ng lata ni Lolo Pedro. Gaputa umad-ado lata ti baka pagkukwartaan na. When Sir Alex, huwag mo na itanaw nam. Naglawa da ito yung rancho na. Anong sa bagay? Sakto amin ti mang tawid iti kinabaknang na. Sigurado na ita. Umay ka, Mang Baldo. Mapantay di asyenda. Kaya't ko tiya ginanay dyan. Sige, mapantangarudan, Sir Alex. Umanaw tan dito yung rancho. Ay na, una yan na ito nga uyak. Saan ba't lang naging pag... Ay, sapay-tsakpay nakaluto. Ada ko. Ada kagaya mo anak ko. Mabisin kan, tsakpay nakaluto. Saan na kaya mabisin, Nana? Gap-gapok hindi pagadalan. Naladawa kasi mangpet. Gapot at dapay naramid ko. Ay, kasta ka di anak ko. Ne, kimaron samot ba ita uyak yo? Saan, anak? Di nagpanunutan. Wala, tayo nakagluto. Akin anak ka, anak ko. Saan na, Nanang? Siya kon. Da kayo tiyagin, Nana. Ta siya kon tiyagluto.
Adon, tipimanaw dito ya asyenda. Gaputasandan ang maswelduan iti husto. Sana parikot da ita, Baldo. Ala, ingkayag sapol iti lalaki. Wenno, uray babay. Dagiti kayat nati ag trabaho dito asyenda. Sa dino, senyor. Uray sa dino. Tinapatag, umadumanen ti trabahador. Narigat met no agkurang tayo iti trabahador. Saan ang masukay tinalawa dagag? Sige, senyor. Da kami, ti makamo iti daytabanan. Ket dagiti mayat nga agtrabaho. Idiretso yun ton dito asyenda. Ket mangrugidan nga agtrabaho. Arreglado, senyor Pedro. Jovelarte, anak. Kumusta ti panagadan mo? Sana kung nagadal, Nana. Anya, apay ngayon ako. Sana mabalin. Ituloy mo ti akadal, Kaya't ko ang makalpas ka kumanak ko. Uwan, Nana. Ituloy kong tumatlaan. Ganda ita. Agsardangak pa lang. Gaputa kayat ko ti agtrabaho. Pudno nga da basit matmat gadak. Gamsaan nga umanay kadata, Nanang. Gaputa agad adalak pa lang. Kin may isa, masakit kayo. Agadal ka, anak ko. Masapol apalpasam. Uy, Nanang. Gam kasi tinakunakon. Ituloy kong to ti agadal. Gam no ita. Naskan nga agtrabaho Gaputa masakit kayo. Naskan na may paagas kayo, Nanang. Anak ko. Diyak kaya't akasta kayo lata, Nanang. Iso ang masapol may paagas kayo. Dumnit kayo amin na trabador. Nang runa, dagiti kastrek pa lang. Dugtugod kami, senyor! Dugtugod kami! Ikarik ito kata kayo. Ngay paay ko ti maitutot asweldo. Wenno bingayo iti asyenda. Iswati kayat ko, agtrabaho kayo kuma iti husto. Tapno may aywa kamangtan iti para kada kayo. Nalawat kadimat lang. Nasaya kerod mo gasta. Sige, mabalin yun ti mangrugi nga trabaho. Agtrabaho kayo. Awan ti agkapoy-kapoy. Pagyamanan. Nakadanon akmutlangan iti daytoy nga asyenda. Damag ko nga kasapulan da ditoy iti adu at trabador. Ken, damag ko adakkel ka no ti sweldo ditoy. Padasak man tag damag. Agturungak iti dadya banda. Adda sumungat anak kakabalyo. Asidagan. Adaytan. Ano dararamitan dito eh? Asino ka? Asino nga taday toy? Inasot mo ti paltog mo, kabsat. Sana ka lumapan. Kasta, ha? Imputok mo ti paltog mo ti asidig ti saka, kabsat. May saka siguro abalan niya. Ano man ha? Panahon kan? Kaputawan ti maganap ko kan ka. Napanan. Kunaklakit din mo kanibusan akon. Loko day jaya. Imputok na ti paltog na iti asidag ti sakak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Senyor!
Ito pa'y kaya't matagapulit ito asyenda. Iso daw ito ato. Naimbag nga oras yun, senyor. Kaya't ko kumamatiyag balin at trabahador dito ay asyenda yo. Anya tinagan mo? Jubilar de, senyor. Sigurado ka kaya't mo tiyag trabaho dito oy? Oo, senyor. Ala, Duro. Ipan mon itayan dagiti trabahador. Juan, senyor. Agyamanak, senyor. Tata Luis, siya kung timang ituloy iti dahi parparaspasan nyo. Nabannog ka yan? Ayun man parang talaga napanog ka. Ay lakayak nga minarin. Isuan na laka ako na mabannog. Sana bali. Ituloy kong tata. Ala, iyawat yung takumpayo. Sige, sikapay lang nga ron timang ituloy Sana balay, panalamang na ito'y ayanta. Saan data makita dagiti pasurot ni senyor? Iso mabalintalat tati aginana. Ito baso yung senyor. May kakunitarak. Agyamanak, Duro. Senyor, imadon ti trabahador iti asyenda. Agraman iti asyenda sigod ako kwa ni senyor Juanito. Saan mo nakakamaten tinagan na, Duro? Dispensaran nak senyor. Nasaya't, met. Taim madumanen ti trabahador. Masikaso na imbag dagiti mula. Ket agapit akmanan. Iti kateng-kateng. Senyor. Kateng-kateng a kwarta. Mabay pa, senyor. Malaksid iti sigud nga asyenda. Agap-apit ak pa iti dakkel a kwarta. Iti asyenda a sinakop ko. Agramanen kadagiti rancho. Ngayon, senyor. Nag-iawat ti rancho na iti senyor Juanito. Kunat at di mo nakamaten tinagan na. Dispensaran nak senyor. Iso nga ita? Naanalan ti ragsak ko. Nalaos ti ragsak ko, Doro. Ala, Duro. Aginom ka man. Uminom ta. Danggayan na. What, senyor? Tanggalan ka na uminom. Sige. Isarak mo ti kotse, Alex. Sa dino manin tinapnapanan ni Alex. No sa dino laditan ti maturturong na. Ay, surutat man. Takasarita. O anya, nangankan, Alex? Nalbasan, Lola. Nangan ako din sa sentro. Kanayon ka, Amarabian. Apay, sa dino ti kanayon apagturturungam. Idiyo sentro. Ag-happy-happy. Kadwak dagiti gagayim ko. Kanayon ka di akasta ti aramidon. Day tala agbarbarkada. Ano ko matiparikot yo? Alex, pinadakkel ka itinasaya at asursuro. Iso asaan ko maaday tala agbarbarkada ti aramidon. Lola, awan ti dakas nga aramid ko. Sige, tayo na kiti salid ko. Madanaganak ka ni Alex. Amangan no anya laditan ti masumsumok na. Managbarkada mo't kan.
Pedro, kaya't ko abagbagaam ko man ni Alex. Tasabalin sa matan ti masumsumok na. Tanya ko ma? May barbarkada matan. Katjak amuno asino dagiti kakaduhana. Di kada naglorna. Tamok dagiti babarakada na. Dagiti anak, wano apo, dagiti gagayam ko. Isungawa ti rumbay nga pagdanagam. Oh. Ited ta amin nakasapulan na. Noan niya ti kayat na, ipaay ta. Ngam, agruaman. Anya nga rin ti sirbi ti kwarta? Isuano niya ti kayat na. Masapul nga ited ta. Baknang tayo. Nga rod, masapul nga amin na kayat ni Alex ket may paay. Kalaptan kalapaw ko ang maturog, baro. Sa nabale, tag may sakmay. Agyaman na Apong Luis. Nakaya kon, baro. Kaya't kumait nga da kumakadkadwak ditoy. Tapnuin itong matayak. At dantumot mangikali iti bangkay ko. Ha? Anya ka din data sasawan nyo. Napigsa kayo kay tata. Saan kayo kaya matay? Lakaya kon, jubilarde. Jack amo, noan niya nga daw. Noan niya nga oras. Ipanangala iti Diyos, iti anges ko. Ay. Un kaya mabaw. Abay, sa dino tinagkapwam, umin, kasla italang ang makita ka. Ija dipintin, Apong. Taga-itsaya. Awan nga min tidak kalapag sweldo ha. Isungay mayak ditoy. Tadamag ko adakkel ti sweldo ditoy. Ay, sapay kuma. Katungpalan ni Senyor Pedro ti Carina. Ha? Kinapudno na. Basit lang ti matmat gadan mi ditoy, apo. Nupay kasta. Agan ano saklatan awan magtisabali papanak. Maysa, napatagan na ito'y asyenda kanya. Nairwama kon. Apong Luis. At no makaanos ka, makapagbayag ka, paro. Sabay kuma, makaanos ka nga raw. Sige! Urayin nyo, tiyawag ko anagan nyo. No asino ti akinagan iti dakamatag, umay dito'y sangwanak. Itad ko, titanggan na. Wala po! Agyaman kayo ken ni Senyor, takastuyan ti pamayan na ngagpasraldo. No ita, kwarta titad na. Sabalin tulayang tirik. Isulat gagat kayo. Tapnumay ayo ni Senyor kada kayo. Ay, anak ko, kapingita ka lang asanito. Sa kikiti na panang. Napanak nagtrabaho na na. Ket, gaputan nagsweldo ak iti daytoy alawas. Napan kon inggatang iti agas kan masapsapol yo. Pangasyo na nang ha. Tulungan nyo ti bagiyo. Diyak kaya tamapukaw kayo. Isuan na panak nagtrabaho. Tapno at gatang tayo iti agas yo. Agyaman na ka na. Di agdana. Naimbagak naglaan niya na. Kabaulakon ti bagi. Ibatik mo kung tinatdapay asweldok na na. Ano may busti agas yo? Ingkay tumanang gumatang. Agyaman na ka na ko. Naimbag ka uning anak. Jubilarte. Intong bigat. Agparbangon ang pumanaw na nang. At na makasangpot ak iti ayan ti trabaho iti nasapa.
Agan anak ka anak ko. Sa dino tayo di trabaho. Apay anas ka nagparbangon ka po manang. Ija Buena Vista. Buena Vista. Uwan manang. Iti asyenda ni Senyor Pedro Liberio. Anyati ko ng Pedro Liberio. Una na. Anya, saan anak ko? Saan ka nagtrabaho, Ijay? Diyak kaya't. Ha? Ne, apa na na? Basta diyak kaya't nagtrabaho ka, Ijay, anak ko. Diyak kaya't. Ay, kuha. Nagadawla una, anak ko. Bita tiga po na. Iso asaan ka nagsubli, Ijay? Sana mabalin manang. Masapol nagsubliak. Ket di ka agdanag ha? Gaputan mo kaganan. Anak. Agan anadak para kada kayo nanang. Ala, agin na kayo nanang. Tagin na nakmatan. Tayo dubig ha? Masapa ka pumanaw. Apong Luis. Handa ka maggaya man, jubilarde. Ala, umay ka, tagar mo sarka. Sakbay ang mapantag trabaho. Agyaman ak apong. Umay kan, na madamdamapay, panagtatrabaho man na. Makitam day jala lalaki. Bajay, senyor! Di nagawit ititiklis. Wen, iso day jay ni jubilarde. Jak nalipatan ti imbaga na anagan na. Jubilarde. Nabakhed a lalaki. Kan madlaw ang nagaget. Di tatipod na, senyor. Ipay, agin na na. Ado, ti abatin na, senyor. Awan gayam. Taga-ano ka no day jay a lalaki? Dinapag, senyor. Sabagay, sana na napatigday ta. Kinaskan kanyak, agtrabaho daan na imbag. Senyor. Obserbaram tayo dyan lalaki, Doro. Ibagam kanyak, nuan niya ti maobserbaram kan kuana. Oo, senyor. Sika ang lalaki, sadot ka, awan bay mo. Iswaday tinarod to. Apong Luis, apay bajay. Bayam, ala, umay ka, umadayutan dito'y. Bayam, umay ka, ang mga numairaman tapay dita. Umay ka. Dito'y tapanda, may mayat dito'y barok. Makapagtrabaho taan na imbag dito'y. Ato ti rumbang nga ramiden ta dito'y. Ato ti paraspasen ta. Iklikan ta day dya pasurot ni senyor. Nauyong day dya. Apong Luis. Ala, rugyan ta niyag trabaho barok. Paraspasen ta dagiti atintog aruot dito'y. Agin na kayo pa lang akong. Siya kung timangilagpas iti daytoy. Kabalak daytoy. Ala, mayroon barok. Tanay, simakit matang tisikat ko. Agin na kayo na akong. Naglaing kan, awakay. Naglaing kan, pagtugtugaw kalatan dita. Idin to taday ito'y katuwang. At kastaunay tigagat nang agparaspas. Kwa. Kwa. Bayan nyo pala ko man ni Apong Luis, boss.
Agi na nalabiit. Kasta gayam. San? Di yung kumamot sa plitan na ako, Luis. San? Pangasin! Huston! Di naklapdan si kalalaki. Di sa plitan ni Jubilarde. Ang bata kayong awan amuna. Sadot kayo! Huston! Agpuntot ka gayam, ha? Dahito nga ron! Nalabas ka na. Nalabas ka na. Nasakit ka di, Timalatigo, ha? Jubilarde? Hindi mo iraman ni Jubilarde iti kinaranggas mo. Kasta gayam, ha? Tapnagsarden ka lakay. Latigwen ka pa. Sige! Padasam. Padasam adang ranmanan ni Apong Luis. Uy, nakarik ka gayam, Jubilarde. Jack lang pagano. Siyak tisangwam. Saan aday taalakay? Tawan kabalan na ka. Kasta gayam, ha? Talaga gayam, kalabanan na ka. Pas, to'y ngarot. Ay, saan? Di mo paltugan ni Jubilarde. O niya, lumaban ka, ha? Kabalam na iti paltog ko, Jubilarde. Kabalam? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ang mabalin na ito, Doro? Kinalaban na dayjay alalaki. Sino alalaki? Tay kabarbaro at trabahador ijay asanda. Jak may rusok tinaramid na. Binastos na ka. Isuanas kan na balsak. Balsan? Wen, Doro. Balsan ta. Masapol amay kan iti pagnakman na. Saan nga iso ti makaabak lang kanya? Agasam, binutbuten ko. Ngam, di man lang nagpayagpag. Natural, Doro. Gusto ka din. Iso nga intong bigat. Mapanta ijay asyanda. Kat parigatan ta dayjay alalaki. Lokasta. Ti agnagan iti Senyor Juanito? Ti akin kuko iti asyenda pagtrabahuan tayo, Apong? Uwain baro. Nasingpet dahi ti Senyor Juanito. Anos, ken sa nadangran ti trabahador na. Masaknan kadagiti trabahador na. Ngamiti, pinatay da. Awanay, nagmamaayan ti asyenda. Gaputan ni Senyor Pedro Meten ti agturay. Apong Luis. Tinambangan da ide ti kotse na Senyor Juanito, ni Olivia, ni Senyora Medrina, ken ni Lito, nga asawa da di Olivia. Natay da amin. Awan na pulos ti nakalasat kadakwada, iti pan nakatambang da. Anya? Apong, sino tinangtambang kadakwada? Awan ti may tudo barok. Ikaputa awan ti nakakita iti pagteng. Ket naikupinan day di pagteng. Naikupinan, akasla awan anyaman na. Kasi damat nga rod, Apong. Ket ita, agrigriga tayo dagiti trabahador. Gaputan na ulpit da Senyor Pedro.
Isunot lagayam nga adon ti pimanaw, Apong Luis. Pudno dayta jubilarte. Ket ita ta adumanen ti trabahador da, ta adumay ti simrag. Irugi da manen ti agulpit. Karamantan iti naulpitan baro. Naimbag kumamait, no saan da kayo nga iraman, Apong? Awan ti pilpilin da sa plitan iti latigo. Nakabutbutan da. At daken kan ano pumanaw ka baraw. Nang runa tamaysakan na sinaplit da iti latigo. Abangan no ulitin dan tupay. Saan, Apong? Saanak a pumanaw? No pumanaw asino ti kadwayo? Kasi kayo matapong. Baraw. Ala, maturog tayo na, Apong. Rabiin, agin na natayon. Ni Juvelarde ti ata iti panunod ko. Saan asumi na iti panunod ko? Sa bagay, amok metit di asaan ang maisagmak iti napanan na. Kapataawan ti makaamo itiyay iti kinasyasil na. Saan namat siguro ang masalaw dagiti lalaki adandani nang ilamis kan ko na iti karayan. Kanibilang masalaw na ida. Sigurado asaan damat laeng nga amo. Ano Jubilarte? Kat iso day di maladaga idi akayat da nga ilang. Doro, dahil diya'y alalaki ti kunak aparigatan ta. Ala, hingkayabanan. Ay, diya'y kaniyat ba iti asitag na di alakay? Wan, hingkayaban. Tao may ditoy. Sige, kasalahan mo din na kayo tumay, Baldo. No di na kayat ti umay, para manamon iti danog kan kugtara. Aging gangagtara. Tibibig na. Isan, di ayaban ni Jubilarde. Amok ti aramiden nyo kan kuana. Ano? Umati ba ka din? Sigala kay! Ala! Umaikan! Sigala laki! Sumurot ka kanya! Saan? Sa dina. Saan, baro? Ang mga nuan niya ti aramiden daken ka. Kabisadok ti garawda. Nukurso nadada ka apagang angawan. Guyudan da kalatan. Ket aramiden dati kay kayat daken ka. Anya? Di ka kami pala sumurot kanya lalaki! Kunak matasan ang mabalin. Ken madam mati trabaho mi. Di kay kumamangsin amat. Gusto kaya! Saan? Di yung tangan niya, Luis. Sige. Sumurot akon kan ka. Labakan di pamagim si kalalaki. Nga mamum ka di? Kaya't ka apatayan. Anya ti paramedyo kanya. Apay nga inayabandak iti dayto adisa. Anya ka na paramedyo kan kuana, Baldo? Mayat asalodson. Wes. Kaya't ka aparigatan. Gaputa kinalaban na. Ide! Sakmat! Sige, lumaban ka naglang. Kitagman di ka balang. Sa'yo'y matgayang tayo pala natin, Baldo! Apay ako na matinong para pa kayo di! Awan pa ko kada kayo. Sana ka lumaban. Langgo! Saan ka kaya malumaban na?
lain mo itilaban kan kuana. Nalaing ako nuno. Kita ti tinuro. Ti baro kong kanti puso. Uwan nga rod, iho. Nalaing ka talaga iti pinaltugan. Bilibakan ka, iho. No kay kasta, kayat ko lata ti agsanay a pumaltog. Kayat ko asak ti kalaingan a pumaltog dito ili tayo nga Aguinaldo. Sige lang, iho. Sana parikot deta. Awan ti manglapad kan ka nga agsanay. Aramidam ti kayat mo. Ay, naulpit da, baro. Inrakad da kapay, iti dayta poon ti kayo. Mabiglan, takarkaran ka. Babaan, dayto'y bunang ka. Apong Luis. Anyan, tinamsakan da ken ka, baro. At dayta, nagsatan ti tali. Narokatan kan. Ala, umay kan. Mapantan ni Jay Kalapaw. Taagasak dagiti sugat mo. Oh, at dayta baraw. Naagasa kong dagiti sugat mo. Nagatuwa garumyad mo. Sakit bintakpay dayta bibig mo. Apong Luis. Mas dawak mo't ngaminkan ka, baraw. Tapayasan ka limaban. Idinto taamok mata kabailam ida labanan. Saan ka diya kabailam ida? Nakita ka idin. Nakita ti panangkuktar mo idi. Ken ni Baldo. Naiparusisi idi ni Baldo. Ketamok nga awan gaway na kan ka. Yung apaitan. Apay at di mo linabaanan ida. Binaybay amatan nga inaramid dati kay kayat daken ka. Nasaysayan. May pakitak nga awan amok iti panakilaban ako. Nasaysayat mo ti amuda. Kat ka ba ilan ti lumaban? Gaputan mo ipakitak ti amok iti panakilaban. Ang mga nusandak to asartingan. Sobran ti inaramid daken ka. Sobran, baro. No, nakaragragsak. Ngawin, naikanta iti pagpampanunutan dayjay a jubilarte. Jubilarte kayang tinagan na Baldo. Magpintas amagan. Nagpintas nga agpay so tinagan na ngam saloy man. Kunak man, no amon at ilumaban. Awan matgayap kabalan na. Uray latir tiri iti sakit. Ngam salat pa alimaban. Agnakamat nga taytan. Anya ti kunam, Pedro. Mangangay ka iti dakkel apasken para iti kasangay mo. Wen, Lorna. Dahito ti planok. Tagayat ko nga awisin dagiti amin nagagayem ko. Ipakita ka na kuwa ba ti kinabaknang ko. Anya? Iso agayat ko mangayab ka iti nalalaing agluto. Taisuda ti mangisagana iti makaan inton kasangay ko. Inton umay alawas daytan, Lorna. O sige. Rumbeng aplinano ta idi pailang daytoy. Anam, sana bale. Saan pa yan nalataw ti amin?
mangibagag iti bakay jay rancho nga iso ti maparte. Onya, Baldo, kumusta ti lalaki ako nakapaliiwam iti asyenda? Nga di Jobelarde, senyor? Wen? Kwa, senyor. Dahil dyan lalaki kat awan amuna iti panakilaban. Saloy. Nagbakad a lalaki. Ita, ibagam asaloy? Senyor, dahi tatipudno. Namin, nakaritakan ko na. Agasam, kinugtaran na kiti. Iti aniaga po. Pinaritan na amang saplit kan nila kay Luis. Iso nga uray dahi dya Jobelarde kat sinaplit ko mat iti latigo. Iti kwan, kinugtaran na kmatan, senyor. Ket? Siyempre, pinaturo nga kiti paltog. Ngem gapo ta nagpakpakaas iti lakay ajak dangran ni Jobelarde pinanawag latay dan. Ngem binalas ko, senyor. Binalas ko. Kinabkabil mi ken ni Doro. Ngem ulos matgayam ngawan gaway na. Kasta ka di? Senyor, apay kadi nga interesado kayo kan kuana? Magustuak ngamin titaktakder na. Kasla ngamin kabailan na ti agbalin a bodyguard ko. Anya? Wen, Baldo. Ket kayat ko nga isuroy iti pannakilaban. Senyor. Dahil tatibilin ko. Isuroy iti pannakilaban. Amin na klase iti pannakilaban, isuroy ken kuana. Nga uray pay, ti panagigam iti paltog. Senyor. Kaya't ko apagbalinan day jay alalaki, ang may sapay a bodyguard ko. Kumusta ti bagembaro? Saan ka kadiya marigatan niya ang trabaho? Kabaila ko na po. Didak pa kadanagan. Inton maminsan barok. Liklika mo dagiti pasurot ni Senyor Pedro, huwag. Ngamin si katidakas no di mo idaliklikan. Wala po. Kasta ti aramida. No makitam nga dadan naglumangkan. San ka ngagparparang. Narigatan. Ang mga nuulitan damanan ti naramid dakan ka. Kaasi kalaan. Sige, Apo. Liklik akidat. Doro, apay ajak makita day jay alalaki. Uray siya. Jak mo't makita ba ito? Napantan iti kamanggaan, iti kanatangan. Awan na ta. Nagpapanig ka pag-ayan. Awan. Tilang ko nga, Jobelarde. Tadi na kaya tiyag pakita. Sa punta. Ang mga nuat dalan di tapal ko. Naglawat ya sinda. Iswa nawi ka ta makita ta. Masurunak, Doro. Ilam-lam mga natansakit eh. Masupon na makasarita ta, Baldo. Kapo pa interesado ni Senyor Percuana. Ati boy si Tijay alalaki. Sige, sapulan ta. Pasensya kayo. Ngumjak amunuan niya abanda ti ayan na. Ngamin sa bale ti trabaho na ita. Tasyak, agdarak lang ditoy. Agparparaspasak. Hoy, si Kalakay. Ibagam nagpakita kada kami inton bigat day jay at Jobelarde. Saan na kami nga ilammangan? Kaya't
ang makasarita ni Senyor. Anya, nay, anya nga iti ibaga ni Senyor kenkwana. Awan kay Jayan si Kalakay. Awanan bibiyang mo. Basta idalon mo ti imbagak. Naawatam? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.